Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay t'uqpa Kharkas nisqata. Paykuna takiriwasun yuyari way urpi nisqata chayta uyarisun qhawarisun imarayku. Kay qhelqasqa René Rojas Facebookman mañarimun kay takiyta uyarinapaq qhawarinapaq. Payraykus uyarikusun kay takiyta. Chantapis nisaykichis kay Kharkas ancha riqsisqa kashan kay Bolivia suyupi hawa suyuspipis. Imarayku paykuna waqarichinku kay instrumentos andinos nisqata sumaqtataq takirinku chayraykus riqsisqa kanku. Unay watas paykuna kay instrumentos andinos waqarichinku. Chayraykus mañarisaq kay runa masisniyta kay Bolivia suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta churana chaskisman churarimuchunku kay Kharkas nisqamanta chayman hina pichus tinkonqa kay videowan yachanqa maymantachus Kharkas maskha watatañachus takin tukuy chayta churarimuychis churana chaskisman chayman hinataq astawan takiynin uyarispa yanapanqanku kay t'uqpa los Kharkas nisqata. Kunan rimarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al grupo Los Kjarkas. Ellos nos van a interpretar la canción Yuyari Urpi. En español, Paloma, recuérdame. Esta canción vamos a escuchar y ver a petición del suscriptor René Rojas. También decirles que Los Kjarkas es conocido en Bolivia y fuera de Bolivia. Sería nacional e internacional, porque tienen mucha trayectoria, 60 años, si no me equivoco, de trayectoria musical y interpretando como canciones folclóricas en distintos géneros. Géneros andinos, se puede decir. Por eso yo pido a todos mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan y dejen esa información en la caja de comentarios para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma busquen más canciones de los Kjarkas para seguir apoyando. Ustedes reaccionan, yo reacciono lo que yo piense, comento en el vídeo lo que ustedes piensan, dejan en la caja de comentarios. Así es que empecemos a reaccionar. Yuyari Wayurpi, los Kjarkas Huayño. Alguien espera a la chica, pitachus suyashan warmi. ¿eh? Imarayku qhawarin waq laduman haqay laduman. Mira a un lado y al otro lado, ¿no? Yuyari wayurpi waqaspa ripusaq wayrawan p'unchayta. Yuyari wayurpi waqaspa ripusaq wayrawan p'unchayta. Ripusaq También decirles, yo creo que se dan cuenta que está escrito en quechua y en español, traducido para que ustedes entiendan lo que dice la canción. Seguiremos escuchando, así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando. Hoy sugirió René Rojas esta canción, por él estamos escuchando, así que ustedes también pueden hacerlo. Qankuna llaqta masi uyarishawankichis kay qhelqasqa kashan kay Castilla qallupi y qallunchispiwan. Chayman hina noqa nini qhawariychis kay canalpi kashan chay chhika takiykunas tukuy laya takiykunas qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunnaykichispaq chayman hina ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq imaynatachus kay René Rojas mañarimun kay yuyariway urpi nisqata. Kunan uyarinalla chayman hina t'ukusqay nisaykichis. Waqaspa. la tarde. Uf, qué fuerte. Hay un antes y un después en el vídeo, no sé si se dan cuenta. La puntualidad es muy importante en todo, pero seguiremos escuchando, así también pedirles que me digan desde qué parte del mundo me están viendo. Eso es importante para mí. Y también mándenme saluditos, no se queden atrás. Qankuna llaqta masis qhawankichis. Tiyan imachus karqa chay ch'isi, imachus kanqa kunan kay p'unchaypi warmiwan. Qhawarina uchkitan uyarin chay imaginan t'ukusqay nisaykichis. Chantapis nimuychis ima llaqtamanta qhawamusawankichis huk hatun napaykuna apachimuwaychis uyarina. Ojos me dicen, regresa, tus labios me hablan de olvido. Tus ojos me dicen, regresa, tus labios me hablan de olvido. Y al final de este amor ya no queda nada, solo son cenizas, cenizas. Y al final de este amor ya no queda nada, solo son cenizas, cenizas, cenizas. Qué triste. El vídeo, bien, por la canción. Algo de lo que pasa se les relaciona con la canción. Se trata de amor, ustedes saben, y un amor que se terminó. Este es un ejemplo, porque la impuntualidad del chico ha hecho que sucediera eso, ¿no? Porque si él hubiese llegado puntual, no hubiese pasado lo que ha pasado con la chica. Menos mal que no fue más a peor. Pero, ¿ustedes qué piensan que una relación tiene que haber? Para mí, puntualidad, respeto, comunicación, tolerancia. Aceptar también un no. Cuando ya no va más una relación, si uno de las personas de esa relación dice no, hay que aprender a respetar. Porque no vale la pena vivir una relación donde la otra persona no quiere. Eso es lo que puedo decir de esta canción. No puedo decir más nada, porque ustedes yo creo que ya saben mucho de lo que yo pienso del amor. Espero sus opiniones, que dicen. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis. Kay taki ancha sumaq chantapis ukhunpi llakiyniyuq. Imaynatachus kay videopi rikuchiwanchis imachus karqa warmiwan chayraykus mana munanñachu warmi kayta qhariwan t'akanaqakunku. Chayman hina nuqa nini, munakuypi kanan tiyan kananta. Ima maypichus tinkuna ninku chaypi tinkuna mana qhipakunachu. Yupaychana, hark'akuna, rimarikuna. Mana ni uj runa mana nin chayta ya mana saqarapuna. Chay nuqapaq. Imarayku wakin warmis wakin qharis uj warmi uj qhari nin o warmita mana munaniñachu qanwan kayta warmiqa qhuña qhitiy qhatinku kikillantaq qhari. Mana hinachu kanan tiyan. Tukukun ya, tukukun. Ripuychis. Sanuyachikuychis sunquykichis chayman hina ichapis watiqman munakunkichisman wak qharita wak warmita. Chayta nuqa niyman. Chantapis qankuna yachankichisña imatachus t'ukuni munakuymanta. Qankuna imata ninkichis? Nirimuychis, ama qhapakuychischu. Chantapis qankuna qhawariychis videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Munani nispa qomuychis, qhelqarimuychis, tukuy laya redes sociales niykichisman apachiychis, chaywan yanapawankichis. Gente, como siempre, pedirles que vayan viendo los vídeos de principio a fin, den me gusta, compartan, comenten y así me ayudan. Ahora sí, seguimos. Bueno, en esta relación pusieron tierra de por medio. Muchas veces es necesario, muchas veces no. Pero hay personas que son muy tóxicas y de esas personas hay que huir. Por eso ponen tierra de por medio. Es como decir trasladarse de un país a otro o de una ciudad a otro para seguir avanzando. Bueno, como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este video para que ustedes visiten ese canal. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse en el canal o ver si hay más canciones y luego seguir sugiriendo. Nos vemos en otro video, gente. Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis. Wakinkunas man saqeraymunaqtin warmitaqa wakinkunas ripunku. Ripunku waj llaqtaman, waj hatun llaqtaman o waj hawa suyuman ripunku. Imarayku wakin warmis wakin qharis mana t'akanaqakuy munankuchu, chayrayku qhipankuta purinku, Millay chayqa, ama chayta ruwaychischu. Chantapis nini k'aytuta hina saqesaq kay canalmanta qankuna qhawarimunaykichispaq, uyarimunaykichispaq, qankunaman qhipakuy munankichis chay qhipakuychis. Kaykamalla kachun llaqtamasis, allin pachiy waj videopi tinkusun.